hospital a um pon, khat le, khat le khat le de de. Ati, chu chu ngaisah kei ta. Chu phat ni ni kin jong, Bilbun le Bilbun le ka pu na ka la ta. Ka chi hon in lang a in lang ka hol to hon in lang. Ipi ti am ti te, na la o te hon na la o te hon. Ti hon in na ti lung na ka hon te hon. A jing ka ti ni kin ka vai hon la. Ala mami jong a chen sei ko ta na tu na. Festival chu ni khat le ni som le le festival chu la lo de. Ahivang mu te ke lo pa chen pa pon ke ta. Ahile, lam ti ani. Ya le, no lam lo ko ma in ta na aman lo ko lo ka ni ko. A chi ta chun doctor lam lo ko ma ka ti ha. Ko jong ka sei ta. Ama hi ti ti in jong. Hiche doctor le kong tu na het lou ham, na kong thei lou ham. Ati le, hi ne de ta tin, ama hi ko ho do kon ko. Ati, pa hin, ama na. Ni lo kan ta lo ne, ni ta lo ko. Ati, lo le ai. Doctor le kong to hai ta. Ultrasound, X-ray, ana ama, doctor te ni chun asei man ka ti bang ta ni. Ahivangin, lo la, lo ta bon. Chate ho ahi. Hitabanga hi mi hijat pi hi, nung u hi ngang ka gel pha lou pe. Ka lunggel sangin hoi jo ka jo in. Misim ka jin ni hi jong le. Hitabanga hi ho hi. Ka man thei, ka mun thei, ka gel a. Pathen loupina ka pom lou. Na chung cheuva, Pathen in Pathen a hu cheu hin tin lou a tou cheu. Ka nu hi ama cha lah a hi kei hi milai ka hi in. Leiset chunga kana gel la kana deimo pen chu saga. Saga kiti hi, ka khohetna kasa, amin min nang ka dei. ka ngainom lou khat chu ahi. Hiti chun, ka nu hi, i pa chu it louna hi poi, ka pa le ka nu kah jong hin ka neo lai chun ka sise jin. Ka nu le ka pa hi tina bang khat um le, koi jo hi ka it jo dam ti ka gel ji. Ahile, ka lungthim chun ka nu hi ka it ji. Hiti hin, Pathen koma ka khohetna ka sa. Ka nu hi, gol a koi ei sodoh uva, atumai am uva, athi jongle atumai am uva, ahi. Ka ngaisang pen ahi. Tuni hin, hiche ka lunggel ho bang e. Mihem leiset a hung peng chu leiset a hin tu ding ahi ti. Tuni nikho a jong hi, leiset a umden thei iti lou ti chun ama hi Pathen in it le jongle, kihuh nom le jong, lungthim vang kom hao te. Insunga, meithai jat nam khat toh. Hita hi, sopi ho, gel, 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 gel. Eima jong mi lungthim hat lou. Alungdam nau kabol lou na te o, ti ka ti ngai. Ipi chu tong thei hijongle, inu um lai chun, mi lungdon na, lungdam na ma ko lai chun. Mi jouse chu sim. Ale, hiti chu ati. Hilang chunga photchin katin kanu hi. Kanan veng kong dun jong gal jou hi. Kei loinu chan gei hi. Ka jinei jou hi. Abo ke ho tin ta hi. Alin pa jinu ahi. Abana hi, abana kei loinu ahi. Mi vang hi jinei nai lou. Ahi chun, pu sin a va, ahi chun, kihon a, kitoh dim dim a, pu khat koma kivop a. Ta chu. Koi pu, hita chu, mi, Jawang phai Kanan veng hin. Ana thang se ti ta. Kachan gei a chu. Moute ana ngailut dan. Amoute ho toh ana kivop thei dan. Mi pha khat ahi na pa hi kasei. Hichun tuni chan hin, kanu phat jeh hin. Mate, pute, se so lou, pute, mate ho. Koima cha hi kanu ba kai ti kan ko na te lo se hi. He pu ka so he. Aji chu phan tai le kanun. Kanu phat dan. Ei ngailut dan le ei khohsah dan. Pute jouse kamu. Chun. Moute langa sei ni chun. Kichen gei a chun moute ho toh. Tui le nga bang a. Mihem cha chi chi nauva. Ahung kipat doh le moute toh ta chun. Kapa hi mi beisei toh ahi. Guwahati a kapa pui hin. Aga kom jongle English pao thona um ji, lungset ma um ji kanu. Aga le Kol pao tho mo sa sa tho ji. Kapa lou ho kasim thei lou vang a chu. Ani abol, ahilou le khosunga haosa te khat na kihi ji, khobol te khat na kihi ji chu. Alou ni ana ahilou le ipi ham chu amelchih dan le alunghat dan chu. Lekha, kapa lekha ho amelchih dan. Hichu chun choi ni ning, ati la. Alekha sim thei lou vang chu, avetna, ahet chet chet jing. Alunghat dan chu. Hichan geiya chu kapan tabang hou jongle, ama chu me me jing, nui nui jing ahi in kanu. Hitichun ama hi, kanu hi, tuni in aumlou phat a kasei ahipoi. Nu le, nu mi tamtah nei nante jongle, kanu hi lekha helou dingin, ichan gei khat in alhoh le alungthim te ho hi ka insung uva dingin, amajon a dingin phatchomna lentah podoh ati hi. Tunin ahung kikhom mipi ho masanga kaphondoh nom in ahi. Kholui kachen lai uvin ama hi ICS a natong ahin, lou min jong helou. Oi, aoina khat jong chu khosih lou nehsah le, test ho chun aginchat jeh a kadam e ti ho. Hitobang dinmun khat chu ahi. Ama hi thala thal jing ahi kanu. Tuni hin kakichat pen keima mi veise kahi. Jongle kachate jong ken nabui chai uving kati. Nangho jong nidalha jou kei uvin nate ti khat vei ahi. Kalungthim a mang. Ahile, ahi masa chun kachanu khat in nidalha. Khat khat in phone ahin bol in kei hisah. Phone ahin bol, ken kalhon bol khal khal di phat ko ati, phone that. Ahile tu chung jong chun ahi chun, khat khat in phone ahin bol kei hisah. Alang keiman jong kaseinom chu hichan a, seinom tamtah um jongle hichan a ngaphon kading kalal tan katahsa hi. Kading sot jong thei, kading sot thei pon, hichan a ngaphon kate. Chel tah in, ahi jongle kei chang khat chang ni kaseidoh nom in, hung kijong kivui lhah tading le vang. Tuni kin gona eihung lhahpeh u, amasapen in hiche kin thempu in muna kona eilhahdoh ding, eilhahdohpeh ding u, Upa Seimang, ama jong akin ho lo thei dinga um tah jeh in, ama chunga kipa thu kahin sei uvin, insung mi thakhel in. Chuteng le, lhana thivuina kin eimanpeh ding u, Upa Tongtinlam ama jong aphat te ho lo thei dia um jeh in, Pa Pathen ithangvah uvin ama koma, ama chunga kipa thu kahin sei in. Chuteng le, jani a pat a, sopi u le nao ajat achan in, eihin um uva. Chuteng le jan khovah kei a jong, nungah gollhang te hon, hiti chu, hiche khosung hi nei ngen se leu chun, akoma toupi ding tah uva jong umlou kahiuvin. Ahinla houbung mi, phat le lhanga konin, mi jat hung khat hi tom ngai tah in jan khovah kei in, inu upna in, chol le nang pumin hiti chun jan khovah kei in lenkhomna hen lang ahilou le, asunga, inu lungdamsa, ni upnauva chun, tun jong aban jom kit in mi jatpi hi hung kikhom dinga jong kaginchat lou ahitan. Ajeh chu ni ni tah hi phat kisulut phat na hi, koima jong hung talou dinga hi kana gel lai tah un. Jani sanga tamjon nei ngailut nau insung mi ho nei musah kit uvin, mi jatpi hi hung, nahung kalsong kit tauvin ahile, kanu hi keiho insung khatlou le lhasam tahsa hen lang lhagao a hijongle, thinglel tah kahi vang uvin, mite ho ngailutna hi kachang nalai uve ti hi kamu uvin. Hijeh hin Pa Pathen avel vel in kathangvah na ahi. Hiteng le, hiche kin a hin, pute jong apanmun hin lo dingin aum uvin ahile, thi chungchang a hin, pute umlou a le hin, ichan khat na hi, lungdamsa hijongle kivui theilou dinmun aum jin na. Hichea hin pute jong program a min chong theina hung umin, chuteng le amahon jong apanmun hin lo thei dia um jeh uvin, pute chunga jong kipana kahin phongin. Chuteng le hiche program te ho hin mol tah a program kisem ahin, insung min kabol thei u imacha umpon. Hiche lai muna hung kalsong ho jousen nei ngailut jal, nei ngailut nau photchetna ahi ti kamu uvin, hung kalsong ho jouse Pathen in phattheina boh hen lang, hitabanga kingailutna ahilouleh Christian nun le khan itho nau hi abana jong Pathen in ngailutna hin eikankhom jing tauhen ti chu kahin seidoh nom hen lang, phat chomcha khat kahin lona chu hichan chu tante. Jong houlim neo khat nei thei a kaum jeh in kakipah in Pathen kathangvah e. Tunia lungdamsa ipiu inu ikoma tahsa umna lai hi pi hilouvin Pi Lun achang tai ti hi kaphongdoh nomin. Tumai mo ho khu pi kiti hen lang, tuson mo ho hi Pi Lun kiti le kilom dam kati. Tuni hin ama hi nu lolhing tah ahina chung toh kilhonin, pi lolhing tah ahi jeh in jong ama chunga Pathen phattheibohna imu uvin ahi. Enjoy seipa chun, insung mipa chun, chang khat chang ni ati hin, ajou asei in. Kei hin chang li chang nga kahin sei ding ahi. Ama hi, kaunu hi, ipinu hi, kahin sei masa hon asei bangin, ama lungdamsa chung ahi jeh a isei jong hilou hin, ama hi mi phatah, kihoupi nomtah, ama koma hi thil ithum a le hithei ponte ti hi atam pon. Henge ti hi ama kamchang hi atam jo ahi jeh in, ama chunga phattheina kahin pen ahi. Chuteng le khosunga, houbung sunga ahilouleh ama umna chan a hi, hinja Lilin in asei banga chu damlou ama jongle ama kona hi veilam tah a damtheina lou kimu thei ahi ti jong hi akimu in, alen lang vang chu bol thei pon tin, aman ahet seng ho vang hi, isama koma isei kha le hin kidampi jing jing ahin, khatvei jong chun koi ana in, ipi kaneh vang apha pon, kanu kasol in, heo koma lou kasei in kati le, lou chang ni hi sut thoi louvin, ajih thoi louvin achang in ahin pen. Alekha vang jao pon na, avana kichoh ta hi ahin ti. Hichu aneh phat jong sei pon, kaneh a le kadam jingin, hiti hin ama jong hi mi veisi hin jen, ahilouleh mi veisi toh hung kikop jing, mi veisi ahi jeh hin, ama hin lou tamtah ahe ti jong hi kasei doh nom e. Abanin ama hi adammo ahile hin, dam ding hi kingaichat jeh jongle, ama hin aha ngaichat den in. Khatvei chun kakihou in, chulai a khun abang loi khun lou chang ahin sut jia, atui ahin sut ji. Keini u kakihouna chun, kei vang kapthoi lou le kahi thei poi. Kagingcha hi kadam a kadampi poi ati. Ken jong kasei in, heo kei jong katuti, lou chang neh kati hi damna ding kagel hi. Ana laitah a kisut a kikap ngel le, kadei kati le, ama jong hichu kadei ati. Hichun akihou jeng in, ama jong hi damna ding ngaicha nalaitah chu ahi nalai jin homthom lheh jengin, ahin Pathen in atepeh nau Ezekiel bung 18 chang 4 a aseina chun, hinkho jouse kei a ahi, mipa hinkho nang chate hinkho hijongle ti chu tunin Pathen apenna kipat atepehna nikho alhin tah jeh chun, eihon jong lunghemna, lunggimna nei talouva, ama hi ilungmonpi joh dingin jong mipi ho dinna kanei nomin, angahna kasei nom chun, Ama hi sum hol them mi ahin, sum tamtah nei jongle hol hol jing ahin. Eiho kimkhat hi sum nei a le, inei kah a chu, inei u kah a chu kihol talou hi. Ama hi ting them mihem ahi. Ama jongle, ahung um lou phat le ti hi lunggel thutah nei mihem ahin. Tu jong hin adam ho le vang chun, kahung dam phat le, ju ding thil dukan hi. Ama hin bol nei ding ahi ti gong ahi. Thil jong hi kilah ahitai, ti jong hi ahi. Nu, ipi nu chungchang thu chu ahung ding masa'n asei tan. Ken, tuna inu, ipi nu, ilhahna uva, molem sa, eihon ingailut jal uva hung kalson ho jousen, insung min, ama lhahnan ankong kasem uvin. Hijeh chun isokhom soh kei diu ahi. Hiche thu jong kichai chai le mipi ho jouse, ankong isokhom diu ahi. Ankong umlou a khatcha iche lou diu ahi chu, Pakai mina kahin tep u ahi, kakipah e. Akijen dan thu ho hin, chule insung miten ahin boipi dan ho, chule ama khankho thusim jong phatpi ahin sei uvin, chule ijakai mipi ho het dinga poimo asah ho jouse na ngai tauvin. Phat phatah a aman thei jal in insung mite ho chunga kipa thu kahin phong in. Chule abanin ana chal pei utin, anina ahin pute phat, pute penna te, ti ahin pute phat chu na pe taute, pute langa kona houlim ding ho phat na pe ute. Phat masapen in, tuni nikho a, adam changse in, aum talou, hiche insunga, ipi, ama chungchang thu a hi, i-o khom uva, ikiloi khompi hi, hiche hi leiset mihem khat a dinga chu, chen le gou phatah ahi ti chu kageldoh in, insung miten jong, thi chungchang, man chungchang jongle, nasatah in, u le nao in a-op nau, ageldoh ho changse hi, hatah in lhamonpi khamset ahi ti jong kahin seidoh nom in. Chule tunia houlimna hi pute lang kiti in, pute hi ahile masang ipu ipate hovin sakeng khai ana tiuvin. Sakeng hi akikhai chan gei ahi, thi kivui theilou ti hi dan khat jong ana um in. Ahivangin tulai hin neo khat khat hi atam behseh vang chu ti thei ahipon. Hiche tin program hi aumlou tengle tute dinga jong lunghemna, chujongle insung mite dinga jong akonna abul abal neilou tobang khat a chu ana kigel kom jong ana um jin. Ahin tuni nikho a hiche kaninu hi ama chungchang thusim a ahin sei ding le, tuna sakeng hin khai ding hi eigel le, kei chu kahipon, Kuraopa a um, ka u Jangkhothong ama hi aumin. Ama hi tulai hin leiset a damlouna atha sol jep jeh chun, a inneipi ahung nan, naote ho jong ahungin, chule ahoulim thei jong chu aum thou nan. Hijongle la, tuni hin, nang hung houlim in ati jeh uva chu, neokhat hi, kei chu in pedoh tauvin. Hia chu tuni kapi, kani, ti ding ahin. Kani chungchang thudol hinkho thusim le kagangpa hinkho thusim ho hi, neokhat hi hiche, amani hinkho thusim tia ina sutnauva hin kaven ahile, akipel pon, adih soh keiyin. Keiho insunga hin, kapu hi, kapu Lengjang kiti hi, insung mi vangse khat ana hi in. Ama hi khatvei ana jinei in, ana jinei jouva konin vangsetna ana toh in. Avangset jou chungchangin kapiu, Nemjangai kiti, ama hi toh ana kicheng kit in, ama toh ana kichen jouva konin, chanu atahpen tunia um talou, kaninu hi ana hing lhon in ahi. Amani hinkho hung kipetna lampi ahile, hiche lekhabu a jong mu thei soh kei ahin, Tullaibung khomuna chu ana khosa uva. Ama hi kapu lah uva atahpen, kapu atahpen Lengjang ahi. Abana chu ahile, kapu Onjang ahi. Onjang chu ahile kei min put pa ahin, amani hi abana chet ahin. Abana jong kapute chu Moreh lama jong acheng nauvin, mun chom chom a acheng nauvin. Amaho ucha hi seithei khat a dinga chu ucha ana hiuve. Ahin tuni ama hinkho thusim hi ingaito ahile chun, hiche tute khosatna, khochen dan u hi ivet ahile chun, amaho dinga hi thina hi aiti a nai chom toh kilouvin. Ahivangin thina kiti hi koima dingin jong anai chom poi. Bible in atep dungjui le Bible in asei dungjui a hi Thuhilpa lekhabu a thil ijakai in phat anei soh kei e. Khang hi akikhel lou teng le, thil ho hi abangcha a hung mo ding, hung houlim ding, kho le veng hin kitup ding. Hiche ho chu aban cha a hung kikhel lou hai mo ahi. Tuni in ama dam bang hin, ama jong hi, akachom thim lah ahi. Ama jong Pathen in lungset in tin, damna hin kong hin. Chilang hi mi fel ho umnau hi. Ipi cha na um u ham? Ipi na um u ham? No, itu cha nei va mo? Aban kit a chun, among u hin, phatah a ana sim lou, ana veng lou hile, anu u hi tui chan ni a kon, jing jing kana jing tapoi. Ahivanga, among u hin, phatah a ana kongkah na te ho hi, tunin jong agaimu uvin. Hijeh chun, ama lungdamsa hi, aum talou diu vanga, tunia hi, leiset khang kikhel dungjui a, among u hi tunia hi, koima sei ngailou beh a, chen le vong, sei ding toh ding, ijakai hi, hula dalhah ahitai. Hijeh chun ama hinkho hi vet teng le, leiset chunga hin, amelse in, ipi tia hi ba kilom lou ham ti hi, ngaito khamseh ahi. Ahivangin Bible in bang asei teng le, khangdong cha a hinkho kichai loi, lungah gollhang a kichai loi, tehse a kichai loi, hiche Pathen in Bible a jihlutsah eikoipeh uva, hichu tulai khang mite jousen ijui diu ahi. Hijeh chun ihinkho chedan umdan pa hi ahethem masa hiu lehen, lunggim a thina thei khop set ngen chang imakho Bible a hi umsa ahi. Ahijeh vangin Pathen in lungmon neipeuvin, athi changse chu thi chai jongle, adam sungin ikihoukhom uva, ilainat uva, Korea ka ipi ho hi, mihem a dinga chu, hiche kah bep bou chu ding ahi. Hijeh chun tuni hin, houlimna hi, pute, phat akiti jeh a chu, neokhat hi, amaho hinkho thusim hi, titchai chu, ihet khamkham chu seithei ahinan hijongle, hichea lekhabu kijih hi kaven ahile, amaho hinkho thusim hi, hichea hin nilkal ding aumpon, tute hon, anu angailutna, apa akhohsahna, khosung vengchung akhohsahna u, pindol thudeu a umchan jouse hi, hiva jih hi, bonchan ajih soh kei in ahile, hiche hi vet a jong chamkim ding thei ahin, ahinla neokhat a chu, tunia pinna te hung nauvam, Sakeng khai koi ham, tunia hiche lai kin a chu koi ham pinna te ti chu, mi jouse dinga jong chan chakhat, lunghet nom, lungnoh phatna jong um ding jeh a bou a chu, neokhat chu, tampi kisei hih jongle, neokhat chu amin meimei hijongle, tunia um talou ni nua dingin, apinna te, anungsang te ho, ahung uvin, lungdamsa jongle angop nauve ti chu, mipi hon jong ina hetthem theina diuva chu, neocha khat bou houlimna kahin nei in tin, seikhel seival um ahile kingaidam utin, ken chomcha kahin houlimna chu chan chu tante, kakipah e. Changa chun, phatah in neilopi uvin tunia umlou, ti jong ini nungsang tia kona, pute phat chu chan chun nahi kit tai, phatah cha phat in lopi thei jal un, pute chunga jong kipa thu iphong uvin ahi. Abana hin, houbung phat ahin, houbung phat na hin phat mun dang kiche chom ana hung jin ning, ama hi kiloikhom sung hin, ti thusim hi chomcha kana hol in ken, ana kihol in, houbung committee in. Ahin, chua hin anoiya thusim jong hung kijih in, hiche hi tute chate langa kichom khom in, hiche chun akila khom in ahile, hiche thusim chomcha hi hung kitatdoh thei in. Hiche thusim chomcha a kon, kin ana pan u chun jol le chomcha vailhahna hung kinei le, hichu gom lama hin chai thei u jong le phan tin. Athusim hi program choihoi u hi chun ana mu cheh nau tin, chule program hi akilhom tan atam lou jeh chun achang lou jong phepi um diu tahsan aumin. Hiche simdohna ning kati masan. Pi L Hingjaneng Haokip hinkho thusim chomcha. Pi L Hingjaneng Haokip hi 1948 kumin Tollaibung vangkho a ana pengin ahi. Ama hi aum talou, Pu Lengjang Mate le Pi Nemjangai Mate chate lah a tah apen ahi. Chule 1968 kumin aum talou Pu Doujapau Haokip toh Vaksu Lungkam vangkho a ana kicheng lhonin, Pathen goupeh chapa nga le chanu ni ana nei lhon e. Pi Hingjaneng Haokip le a inneipu L Doujapau Haokip hi gam le go ngailu ahi lhon jeh in, H Mongjang kho ana bol lhonin, phat sotpi ana che jouvin, 1993 kum in New Mongjang vangkho ahin bol kit lhonin, hinlah vangset umtah in a inneipu L Doujapau Haokip in 2014 kumin ana dalha tan ahi. A inneipu ana dalhah nungin jong ama hin khosung le houbung sung a, ajo kham chanin pan ana la jingin, chule achate moute le atute toh kingailu tah in ana cheng khom uvin ahi. Ama hin haikhop lou asthma natna anei jeh in Nazareth Clinic Imphal a ana kijen in, hinlah vangset umtah in nisim 19 November 2022 jingkah lamin angailut khosung mite, houbung mite le a insung mite dalhan Pa koma choldo dingin ache tai. Ti hi, thusim chomcha ana kipolna a hung kijihdoh thei chu ahin, chubana chun, Chiva hung jaolou ma toh ana kiloikhom sunga, ana kijah le thusim chomcha khat kasei be nom chu ahile, ama hi, ama naseina a chun, ahung kichenna tina hin houbung sunga kei le kapau hi houbung treasurer na kahin tohpeh lhon ahi tin, kei toh kahin tohkhom sung jong hin, 2015 kum a hi kei jong hilai muna hi, kum muna hi, mopohna kahin lah pan ahin houbung sunga. Hiche sunga jong hin kei het sung kah jong hin houbung treasurer hi ama tilou man ding ana kihe behseh pon. Hiti chun treasurer na hi ahin poi. 2021 ningkum atisa kum chun ama hi ana hai ta, ana tahsan lhasam jep ta jeh chun hichan kah jong hi ama hi imacha vat lou hila, boina bei hila, houbung sung hi hichan a treasurer na hi ahin toh ahi ti hi keiman jong kamit tah in kahe in, hiti chun pan la tah chule treasurer keu hilouvin lung le thai jakai, hia chu houbung tasat a chu ama hi kigosa dima um mi jong ahi ti hi seiphatna nasatah in achunga hin akimu in, chu chu program a umlou ho themkhat kahin ve ahi in tin. Hiti chu ahin, tuni hin akit mama in hijongle, kei jeng jong hin, Keima ding dol hin akhang, khang kitol dungjuiyin ken jong hi ni kati kani thoh in. Kei jong hin mi banga kana bol ahin. Hijongle, Pi Lhingjaneng, nangma hi houbung sunga kiloikhom sung tah uvin, ngailut um tah le, chule thingkeiya, vatlou bea, natoh khatna le, natoh hoina ho, houbung miten akingaisangin kisumil thei pon, hijongle, tuni hin, isit min tahsa nei, nei po Pathen, Chule Bungjang, tuche Panlen kom, Lamkang khonung a chen la jong. Taji. Tute le sopi le nao ngailu tah mihing te ahiuvin. Hiche hi kagel a hile, tunin kapiu idalha hi kagel a le, pute ho umchan, amaho, ama umchan kahin gel a le, kalung lhasetna le musetna tamtah lengdoh in. Ahivang la, kasei nom khat chu, nangho koma, thil dang dang chu lhagao lam le, chule adang dang ho chu thil hitan tin. Moreh ahung chen hon a, Kolgam a kona. Ahile Kolgam a Vaksu lang a chen hon a jong, amani hi kei sanga, inei masa jong ahi hon in. Kei hi anukhah pen 73 lang pi ana jin in. Amani kei hi sa na masa. Ahung lhai leng jong hon in. Ada pau hin, nadam na amo, ita na ba amo, U Kangthang iti hin ahile. Kaphatna chu. Ahi kei chu ahile. Ama sang kum khat kum ni na ta jong lang, gol lang hisap a ti hin kahile. Ima susah lou a donbut lou a ta, kanam hin, kagel a le. Ama hin ikimu le, ihou teitei. Hichea Moreh a hung chen, eiho dingin vangset umtah khat. Inko ho, isopi ho toh, in kitomo phat uvin chen le gi hi hung hah teitei. Ahile, Kol lang ti, Phai lang ti, ahi, eiho hi, na kigenthei. Kol langa kona Moreh hung lhun, Moreh a kona boina hung pan. Chomkhat chu, Mongjang a kona ana bol in. Achu khu kabol te hi, tin. Achu khu, achu forest gam a khu nabol ding jong chu hahsa lou thou mong kati le, alampi ana tai bol ding ahi tin. Ahin bol in. Ahile, chua kon chomkhat hung chen in. Achu chua kon chun hung kipen doh kit in hilanga, kholanga da khan, hilang kabol kit. Ahile, nabol ding mong mong le, hoitah in bol ta, jou khat le, khonung hahsatna, vet ding ahi na, natong kum, nabol ta phalou ham kamo tin, kabol te hi, ibol te hi, ti kana sei kit. Atu tia le, na kinei, ahi gamsunga kineipi, haosa khat koma, hetna khat ahilou le, phatsahna khat nabol ding. Chule agamsung chu, Janghopoh chu Lokchao kiti, Forest Reserve akiti. Forest Reserve kiti chu aleiset ahipon athingga songga Forest hon nanei khat ahi. Hichea hi nabolna ding gam a chu, thing le song keh aman lu ho hi najihsah lou beh ding aumpoi. Agam leiset ahivangin, forest ni chat thing kiti, dol thing kiti, ahilou le, hol thing kiti, le hao thing kiti, chule ti ho hi aumlou a nabol ding ati. Ahin bol hon a nang chalen Pathen lungset, kho ahin sat doh tan. Kipa um lheh e. Eini khat thilpha khat igel a, inu chun adeilou a, ti khat te. Tua kapinu hin, pan ala, alan, akhohina, aina, ahung vaihina, avaikon jongle, hahsatna, lunghemna, lunggentheina nei jongle, adonbut Pathen in, hindona teitei ding abol hon. Hichea hin kapinu kapa khat ahi. Chule, abana, nu le cha angailut ho hi, igel a le kapinu chu. Akipah ve, ken ale tu jong kahin. Ikimu tua le, katute tabang namu, nachate tabang namu, lekha te nasim tau, damna um. Hahsatna ti le, nei be jong le, na hahsat ven thei ta ngon ti jong, sum le pai. Akhosatna le ja jong hin, hung leng hano hano, in mun hoi tah kile hano, um hano, ti hi amani kachang a tu ti hi komin. Hinla keini hi kapotdoh them pon keini jong. Insunga mi u nu le mi u pa dinmun khat a kadin han jeh chun, kamo kalson thei han pon. Ai dai han ahom thom a man hi. Kaloipa ngel jong ko, ko pon, min chang ko pon, ni chang min chang ko pon. Hom tho ta ko a, hita chu um kahiuvin. Kingailu tah in ko kana man u hi. Ka u ho le kei toh i ho than, ko pon chun ama vang angai ngailut u hin. Hiche chu, igel bangin thu kisei le phat hoi a kino thim ta bangin aum jeh hin ka kiphalam tan. Ka u hi mo vang nei tah hi tin ka lah ahi. Ajeh chu kin abonchan kahesoh kei in. Amasapen in Houthang hon ji nei in, asapa tah pen pa Kimneichong ahin, Kimneichong ahi tuni chan gei in ama ajin Houthang in adalhah nungin phasa khat in aum nalai in. Ama vang namei ahi jeh chun, mulchom ma aum tan ahin, mulchom ma aum vangin, ama hi insung min kamu nalai in, tuni chan gei kalungset in kei nalai in. Ama jong, ani le agang toh ani kipol khom chu ve da hile. Mi phatah, mi chonnel tah khat ahi. Thil athim tah khat ahi nam. Abanin ama chilou tah chapa Lulun ama noiya pa hung nei kit ti ding ahi kit in. Ti ding ahi ti ma bang chun, seisetna bei hel in, imaichang pachatna hilouvin. In langa jong hitin kahoulim ka u. Mo vang anei dan thu Pathen phattheiboh asang e tin kei hin. Loi le pai ho koma houlimna hi kanei ji. Khom ho jouse, ka ngailut nau le ka jana salam kahin bol in ahi. Ama hi che lekha in kan vel le, tulai bung a piang ahi jeh chun, kei jong tulai bung a piang kahi jeh in kan ngailu cheh kit in ahi, ngailutna bana chun. Pute pate chun sita konin, tulai bung ana sat uvin, khovah chun kana cheng uvin, keiho neo lai in, i bete ho, thingnoi mi anam pen tan, hichea chun amaho akouvin, sita koni hiva chun tulai bung akikap to le amaho athi phat chun government in tulai bung chu ahal lha tan ahi. Chuche phat chun kakithe jou tauvin keiho neo lai hin kum 6 kum 7 bep hi lai chu akilou in mang tabang chu hin Vahso lungkam a hin kaga cheng khom tauvin ahi. Tulai bung a chun u le nao, phung le chang cheng khom, pute mate, pu Baite te, pu Haokip te ho chu kana cheng khom ahin, Vahso a lungkam a kacheng khom kit uvin. Tua hin jan sei ha ha da hin lalam a le amaho hi u ning ahin, amani kichenna hin, keiho hin la kasei jiuvin. U ni ning le u lou pau a kicheng hon tai tin kasei jiuvin jong chu kagel doh ahi. Achu, ho chu kagel doh chu phat in, dipheu jeng ham kit in noro kit uvin kachen kan thei dan u. Sita kona cheng kei uvin phungdol a chun sita te kahiuvin ta kona. Chun, Khingmol a sita kang cheng kit uvin abana chun Ningsamtal gam ang kicho phat chun la kati uvin. Keiho khu la kacheng kit uvin ahin aman khu va khu bol in. Lun ha lun pa lun ahi va cheng in tin mo a chun kei jong. Ko len lai chun la khat le ni mang jong kasei uvin. Ahivang chen ding kati a Ningsamtal a kanu kapa kipui ta jeh chun. Cheng in ti jong chu, cheng talouvin amani theilou kasam tala kalhei mang kit tan e. Ahinla tuhin lungset umtah chu aman haosa boldoh in, insung khat hina le, tah lungdam sa ngailutna tamtah, ka unu nangma lhahna, Lulun neiti jia tah, um talouva neidalhah um tah jeh a lungdam sa chunga, le mipi ang le Pathen anga, nangma lhahna kan sei nei chan tante kasei kil ngaidam, Pathen bonchauva le khosung mi ho jouse, chule, cha amchang, haosa puthei, amou, achate ho, tute jouse, phatthei boh untin, mong jong khu jong Pathen phatthei boh henlang, mipi ho jouse jong Pathen in, hitabanga mi u theina le insung jouse Pathen phatthei boh tauvin o, keiman kasei nom chan tante kakipa e. Ngailutna jal a kalson jouse nabonchauvin salam kahin bol uve. Tuni hin phat hi hung kilap jou lou ding tam tin kagel in le. Kahung kilap hamham in jong, hilai a kahung ding thei jong hi mantam kasah in kakipah in, Pathen kathangvah e. Tunia keima kahungna hi, kaloi ho aum talou jeh in lamkai teni, director pa jong aumpon, accountant pa jong aumpon, ahin, tohkhompi oi Pu Sasang le aloipa toh kahung kalson nau hi, keiho jong hin tunia aumlou, inu ipiu hi, ngailut jal a hi, ama thi nia hi, gache a gakhu ding ti hi, khulanga kona lamkai tenin thu eipeh jeh uva chu kahung u ahi. Kahin lap hamham dan uvin aumin, kakipah in ajeh chu, tunia thinu hi, ka u Nining hi, ka u Doupao toh, hung kicheng lhon a, kho le veng ahin sat lhon a, gamla ho ngailu ahi lhon jeh a chu, gamla ho ahin sem lhon a. Hia chu eiho jouse a dinga, ikhopi ding u le, igamsung uva dinga thil phatah bol amani hi ahi lhonin, Dongkot Maicham kiti hi, ahung kisemdohna hi, amani a kona hung kisemdoh. Gam le ho leiset beh khat in peh uva kona chu na hung kitong ahin, tuni chan geiya mi jousen, ahi ti chan hijongle, imanchah na diuva, idam na diuva, ipu ipa ten Dongkot ati, hiche hi hung kiboldoh thei ahin, hiche hi amani memorial tabang ahi. Hiche chunga hin amanin thilpha bolna chunga hin, kipa thu sei ding tampi aumin ahi. Phat masan jong hiche hin bohna kithen in, houlimna jong chu lamkai hon tampi ana nei tai. Hijongle tunia hi, hiche ho thu chu kipandoh lhon lang le, thu jong sang te mipi hin tuni tabanga hi, kikhop khomna ho a hi, thusei sao ho min avet nom lou ahi ti chu ihet sao ahi ti chun, kahung um lou nau ka chu ahile, keihon jong, GSN minin, Gospel for Salam Nation minin, pon kakhu te tia kahung nau hi, tua hi, oi Pu Sasang hoi ana mam, pon chun chai lang khu jing u hitin, hileu hen mipi lunglhaina hi jonte. Tunin, hitabang thilpha, phatpha kamu jeh in, avevel Pathen kathangvah in tun pon chu, tohkhompi asang le chun hin phone kati. Kakipah e, hichan chu hi nge no. Amasan tunia sah le lhang jet le vei a hung kalsong u le nao, houbung mithengte ho le Christa jal a sopi chengse tunia kani, hin ting kating, kei jong hilai mong jong a ka um in, kani ahin, chun ama ngailu hung kal jouse, hung kalsong jouse, nabonchauvin, ka janau, ka ngailutnau jal in salam chibai kahin peuve. Tehse ho phat la hile, i ju chep u hi akhong lang ahitan, atam lang hung hi ding tan, achi lai se chu, asei di dol hon. Ahin sei tauvin, kani hi, hichan gei in achunga, thu kisei inte ti jong hi, jong ka tahsan be pon ahinla, ahung kisei ho i ngaito le, manglam tabang ahin kipa um in, tunin nang le kei jong, i lung chunga miten kipa thu tamtah ahin seina ding hi, i tohgon u le i lunggel u le i chepiu ahi ding hi, i kinepnau ahi ti hi, ka ga seidoh nom masat na ahin, tamtah ga sei talouvin, tuni in, chomcha Bible chang mun khat pansan in, houlimna ga nei tiuvin. Hahdohna kin i nei diu ahin, jou teng le ken chomcha thu kan sei a taona, kan man jou teng le, hiche lai mun a pat a hahdohna chu, tol sunga upa pu in, a cross a put ding, masanga che ding mipi ho chu anunga i kijot ding u, lhan langa, upa pu in vuilimna anei ding, ti chu i tohgon diu dan ahi. Jou teng le, la khat ama program a um khat chu i sah ding hin tin. Ole, Bible hi, tunin thina chungchang hi, mihem ten, tuna itoh got u hi, itoh nom lou penpen u, isei nom lou penpen u, leiset mihem a ihung pen uva hi, thil dang dang hi itoh diu le, ikipana jong umin, ithanopna jong umin, lunglhaisel a itoh jong umin, tunia kitong thil vang hi ahile, koimacha aneo jong alen jong, kipah tah a, thanom tah a tong akim poi. Ahivangin Pathen in eisem lou chu, athi ding, amang ding a eisem u ahi jeh chun, toh lou theilou, bol lou theilou, sei lou theilou, kah lou theilou a um ihiuve, ti hi tunin kaseidoh nom uvin. Hijeh chun Bible hi vet na hile, Pathen mipa Job chun mihemte hinkho hi achom dan ana seiyin, nisa lim tabang, pahcha pah tabang bep hinkho ahi ti chu ana tekah tan. Ahinla tuni hin, Psalm number 90 a chun Mosen, ahi mihemte hinkho hi kum 70 atin, adam thei tah chu 80 atin. Kani hi tuna inu hi adam thei tah chu hung hin tin kum 80 an phat ding chanin, hijongle. Le, mipi chu tu mo. A kong langa ho jong themkhat, ana ti dai ding le pun kipa min tin la ji chu. Tua hi lhahdohna kin kan nei ding ahi. Sopi, ipiu, tunia ei mollimchan nu, Pi Lhingjenning, achunga tahsa thina alhun tah jeh in, ngai u hitin, it u hitin, lhalel jong leu hen. Mithi le mihing chengkhom theilou, umkhom theilou ahi tah jeh in, Pathen thutep dungjuiya, hanlama vuilem dinga, tunia hi Upa Seimang keiman, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina kahin lhahdoh ahitai. Taona hung mang nge. Ka Pau Pathen, tunin nalunglhaina hin kum mang thei dinga, tunia nathu kisimdoh le kisei ho hi, ngaila jouse dinga phattheina boh ding nakoma kataovin ahi. Ka Pau Pathen, tuni hin hilai hi abolkhel tohkhel seikhel um le eingaidam uva, kasei kha kabol kha hoa nangma loupina nachan a, nachate lah a lungmon lhamon natoh mani pui ding uvin tin, hatchungnung pen Pakai Jesu minin nakoma kathumin ahi. Amen. Tun, cross chu hung pon la, ka photo lu ka pon, a cross chu apo a masa ding, along ma a ti ding ahi. Tuni, vai khat a dingin kipa ahin komanna ni u chu hin kit ahin la eiho a dingin tahsa i nu jong hi, i pi u jong hi, i ni u jong hi. Eiho, i lhe jong le Pathen in, eiho toh hin komang khom talou dinga, ina thutep toh kilhonin, vui lemna ruang mang ding ihi tau toh kilhonin, Bible khat hin simdoh inge kati. Ajo chun thadohna sumpa na seitan a thu hijongle Bible mong mong ken hin sim inge kati. Job lekhabu 14, chang 1 a pan inge katin, chang 5 chan hin sim lang kati. Numei a hung pengdoh mihem hi a hinkho chomcha bou ahin, gentheina dimset e. Mihem hi pahcha pah bangin hung pahdoh jin, pahcha gopsuh bangin gopsuh loi jitai. Nisa lim kihei bangin akihei mang jin, khongai sot lou helin amang ji e. Hitobang bep mi hi nangin navet a, athu tanpeh dia nahenga napuilut ji ham? Thilbol a thil theng podoh jou koi um am? Koimacha cha aumpoi. Mihem hinkho hi anikho jat tepsa ahin, lha ijat hing ding ham ti jong nang koma um ahi. Aval a ahin louhel na dingin nangman achan ding tetuhsan nakoipeh tai. Pathen in bolcha din phatthei boh pen tin. Chulai a Job hin ahinkho a ana tohsa thil asei jeh hin, mihem sunga hung pengdoh hi mi sangtah hing ding le phachom mama ding le mi jouse vetnom hi hijeng dinga hi ana seilou hi. Chomkhat chu lul mama ding, thupi mama ding ahivanga mulpai ding, pahcha tobang ana tekah e. Chuchu tunin inu chunga jong alhung tan, aphat lai chun aloupi mama in, tuten jong ingai uvin, chaten jong i-it uvin, ama imu jongle ikipah uvin, ahinla tun amol tan. Chudungjui chun mihem hinkho imacha hilou dan Job hin ana seiyin. Thulhun thah langa chun Jesu Christa amatah in ana seiyin. Muchi akitu a, akeh lou le, athi lou le, akeh poi ti aume. Tuna ipiu, iniu, inu hi Pathen a dinga chu muchi itu uva hin thi hung ga kit ding ahi. Athi ahin tuhin hijongle amuchi chu itu, hung thi a chu hung ga kit ding, athah hung sun ding ahi ti pa hi. Eiho tahsan chate dia ikinepna u. Thina khel lam hi, tahsan lou te hin alung u ngahna ding um tapon, thina amaho dia kichaina hin Pathen houlou te ding. Tuna iga het diu a kadei chu, thina khel lam hin hinna, kipana um e ti Pathen tahsan te dinga, tuna hi eiho a dinga chu ikinepna u. Ipiu hilai hin thi ta jongle, akhel langa Pathen in nikhat nile lai muna kaitho pi. Chuchu eiho ikinepna u, itahsan nau ahi ti hi tuni hin iga phondoh nom in. ahung thou kit ding le, ahung ga doh dinga, ga tamtah so dinga, muchi chu itu ahi ti hi. Tunia hi, tha a iga geldoh diuva kaga dei ahin, kipa umin hitobang phat, Pathen boina umlou hela iga mansoh nau chunga, Pathen min ithangvah uvin. Tuni hin, sei ding tampi umpon. Thivuina lang, kin inei ding u ahin, ajole, thivui phat le, gollhang hon, han avu, ahin vu, tauva hi mo din ding chung hahsa jeng intin na. Hung ichoi u le Pathen vahchoi la, jong ina sah ngai le, kilom kasei. Vu jou phat le, keima man taona, hilai in hun mang inge katin tao, chai phat le in lang ijot kit ding, in lhun phat le, taona mang nei hi mi khat, kasei inge katin, keima man kaman sang in. Upa, khoneipa, chairman pan mang le, pan te. In lhun phat le, vai lhun taona. Na, in lhun taona pa hi aman, iman tu le pan te. Tuhin, Pathen tua houlimna, iga nei nauva chun, ithiu hi, eiho a dinga, ihinna diuva, Pathen eithisah u hi. Tunin tehse ho thi thei talouvin, tia ten um um jeng, ijeng peilou diu ahi. Tuna hi, amounu houlim chu kangai a le, han, mithi na kajaona hi, kakipa loi tah ahi. Kaja tam behseh pon. Katepi kajenna hin, ha panin kapangin kabol thei chan, kabol kanei kagou jong kajon ahin, ama jong kachunga lunglhase ponte. Ama jong lunglhai sente ti chu, kam o hoi kasa ahi. Itepi, itepu, lunglhai behseh lou. Lhaise thim ta thisah ding vang hi. Moute ho dinga, ana, ana, ana hi ti tunin kaga gel dan le. Tuna amounu chu vangpha kasa hi. Katepi kachunga lhaise ponte ati. Hangsan tah a gasei ngam na pa hi. Ti jong hi ding ahi. Akijen tona ho kave ne le kei jong. Kalung among mama in kipapi um jong kasa. Tia ding tah ve jong tuna thinu hi. Niu mo jang kache se le ama eimu masa pen le. Nene mi wala hung lou ham ti eina doh masa pen. Kei loinu hi. Ama hi ni asa hi. Nene mi adong masa pen jin. Tuhin kaga gel le, kei tahbeh din jong, nu mong janga kahung ding, hom thi mi ho ding ta. Nenem la kati ding um talou ding jin, kalung hel he ni jong le, Pathen thu ahi jin ken jong, ima kabol thei poi tuni hin, Pathen agon banga chu ama hi, eiho la um talou, ama hi nomsa hi, eiho hi, itobang hin thu man diu kihelou jo ahi jin, eiho hi lungkham toh, um hi ve ti hi, kaga seidoh nom in. Tunin ipiu iniu, Thina kona hi, abana hi Satan natoh thina thil dang imacha kilahsah talou. Pathen in ahinkho lattah toh kilhon a hi, ama hi lai leiset a hi, imu talou ding. Bana bou ikinep diu ta. Leiset a ama kamu ti ho hi, eihon ichepi be lou diu ahi. Leiset a mithi mu ho hi, Christian te dinga atahsan umlou ahi, tahsan umlou ahi. Mithi leiset a imu talou diu hin, vangam ilhun phat le Pathen angsunga ikimuto diu bou ahi, hichu Christian te itahsan nau, ikingah nau ahi ti hi. Achaina kaga sei hin tin, thivuina nei tan kati. Nu ni Hingjaneng Haokip hi. Atahsa leiset a Pathen eihin sem ahi jeh in, leiset a kile kit ding ati ahi toh kilhon in. Tuni hin, leiset chu leiset mama kile ding ahi toh kilhon, tuni hin leiset a iga vui mang ding ahi tah toh kilhon in. Tuni hin keima upa Tongtilam in Pi Lhingjaneng, Nu Lhingjaneng, Ni Lhingjaneng hi Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin vuilimna kanei tan ahi. Tuhin tahsa chibai bol nom um le, chibai. Abol nom le, tu abol nom phat le. Taona khat mang kate na. Taona hin mang katin chu phat le gollhang hon. Kilong ei vui ke, ei vu pen pen avu kai phat le. Ka Pau, hingjing ka Pathen Pakai. Tuni hin ka piu, ka niu, ka nu, Pi Ni Lhingjaneng in eina dalha ta jong leu. Pakai, eima nei dalhah nei keu insung uva dinga lunghemna, lhasetna, kana hi jing talou ding, na phattheibohna, na kithopina Lhagao Theng chu nei chenpi ding nahenga ka taovin ahi. Amoute hin, atute hin, achate hin, Pakai. Apiu in adalhah nu kona amaho hi akingailu lou te jong akingailu nauva, akicham lou te jong akicham uva, it lou te jong ki-it uva Pakai, hiche thina hin kingailutna lentah ka insung uva podoh, na loupina nasatah a ka phondoh theina diu, hiche thina hin nang phatthei neiboh peh uvin nahenga ka taovin ahi. Pakai, tuhin gollhang ho mangchan, chulai ni kon vuh ding u ahin, Avu jou toh kasei uva jong kitoh kha kisuh kha umlou nangin. Kakinau, kitup tah neisah diu nangailutna nakithopi jong kathum uvin ahi. Pakai chu kit jou, nangma min choina ding le nachate kakingailut nau. Thina kona hi kilungsetna nasatah kanei uva. Ahing nalai ten thilbol ding tamtah kakibolpeh to theina hung hin don a phattheiboh dingin. Kitoh jouse chu nakithopina ngaichan tah ka Pakai Jesu Christa min in katao uvin ahi. Haokip, apen kum 1948, athi ni 19/11/2022. Bible chang kisun hile, 2na Corinth bung 5 chang 1. Hiche hin Pathen in inatohna ho, kitohkhahna thei le kisuhkhahna thei ho kona eiven uva, ipiu iniu lhan ho phatah jouse eikoi tahnau jeh a kipa thuseina taona nang kati, Pakai in nakum ute. Eingailu, ka Pau deitah ka Pathen Pakai. Kahatnau imacha um hih jongle nangin thahatna neipeh u um tah jeh in jong nakoma kipa thu kasei uvin ahi. Pakai, chelhan a kona hi nangin chelhan hi naven a, mi engse, mi phalou, lungthim se nei a chelhan hi suhset gom le nangin Pakai, asuhset theilou le naven tup ding nakhut a kalhan toh in ahi. Amavang hetlou jeh le mulou jeh a sukha bolkhel um le nang ngaidam ding hi, ngaidam kathum peh in ahi. Athisan mantam tah eilhat uva, van kho le tia eisem uva, Pa gam a thempu a eisem Pau, i Pakai Jesu Christa le Pa Pathen chu thangvahna ho, pachatna ho, chaina ho hung chan kumkho hen lang. Hiche leiset a amithengte, ama na ngah jing ho hung pui kit dinga, Pakai hung kit ding, Pa Pathen Lhagao Theng umpina le kaihoina chun tu le tu sot gei ichung cheh uva hung um jing jing tahen. Amen.